Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Jagung Satu Jagung Galur. Di video kali ini Desa Widoro Gandusari Trenggalek. Peserta pertama lor. Biasa, uang memang biasa kok, ayo lanjut. Nah iya toh. Input besok nenek dong ini kisah penonton. Gue ini loh masih sawah nih bakal terima. No bisa buat aku tuh masih betuku. Kosong ya. Biasa lu lagi nanti masih top TV naik. Tinggal tanpa orang itu masih rasane.
Geger lho. Kabele pedot lor, kabel omah listrik gede iki lor. Ah, berat iki lor.